Antoine, ʻia ora na. ʻIa ora na, Hiti FM. Teie mahana tē fārerei nei tātou i roto i teie ʻutuāfare, parauhia e ʻutuāfare metua, e tamariʻi, voilà. E aha mau te tahi tumu nō teie ʻōpuaraʻa? Parau mātāmua, māuruuru iā ʻoe Hiti FM i te tāpeʻaraʻa mai nō te uiui mai teie manaʻo. Hou rā tātou haʻamata atu ē, haʻamāuruuru maitaʻi tātou, tō tātou tāvana, Simplicio, e te ʻāpoʻoraʻa ʻoire, i roto i te faʻanahoraʻa, e contrat de ville atoʻa, rātou mau taʻata i faʻanaho ē, nō te faʻanahoraʻa mai te ʻōpuaraʻa. E te atoʻa pū ʻohipa tā te mairie, arataʻi haere te mahina Henue, haʻamāuruuru atoʻa iā rātou, e te fare nō te mau metua, e tama, haʻamāuruuru atoʻa iā rātou, e. ʻUa tae mai mātou nō te ʻiritiraʻa i te tāpura ʻohipa, parauhia nā te reo papaʻā e mau fare durable, nā tō paʻi i tō tātou reo ra, te vai maoro o te ʻutuāfare. Te reira ia. E te tāpura ʻohipa i faʻanahohia mai, nō te mau metua, nō te haʻapiʻiraʻa i te mau metua, te faʻanahoraʻa, nō te faʻahoʻiraʻa i te mau metua i roto, haʻamanaʻoraʻa tei paruparuhia i roto i te faʻanahoraʻa, nō te niraraʻa i te ʻahu, nō te faʻanahoraʻa, nō te tunuraʻa māʻa, e aha atu, mea manaʻo tāpura ʻohipa maitaʻi nei. ʻAita e nehenehe e parau. Pauroa te mau tāpura ʻohipa i tuʻuhia, tāpura ʻohipa maitaʻi nei. ʻUa tae mai mātou i teie mahana, nō te tātararaʻa i te tāpura ʻohipa faʻanahohia mai. Antoine, te mau metua tā tāua i teie nei, mau metua atoʻa tē ʻāfaʻi mai nei tā rātou mau tamariʻi, ʻaore rā ʻaita, mea taʻa ʻē noa tō rātou parau? E, tāʻu i faʻaroʻo atu, te mau metua, tē vai ra tē ʻāfaʻi mai ra tā rātou mau tamariʻi, e tē vai ra mea ʻaita e ʻāfaʻi mai ra, mea taʻa ʻē atu tō rātou mau parau, nō reira rātou i haʻamau i ʻō nei, nō te haʻapiʻipiʻiraʻa. Māuruuru maitaʻi Antoine. Nehenehe rātou i muri mai i teie mau taime, nō te ʻōpuaraʻa, roto i te tau maoro, e fānaʻo rātou i te tahi parau tūʻite, ʻaore rā te tahi ʻohipa? E, nō tēnā vāhi, nō te parau tūʻite, e tē vai ra paha ʻua faʻanahohia mai, e parauhia paʻi ia nā te reo papaʻā e attestation. E, tē vai nei e tiʻo nei, ʻua ʻite, mea haʻamau rātou faʻaʻite, faʻarave faʻahou tō rātou ʻite. Tē vai ra ʻaita roa atu, haʻamau ra rātou e haʻapiʻi, e oti e haʻarave mai iā rātou, e ananahi e feruri mai rātou e nō te tāpura ʻohipa tā rātou hinaʻaro ra, mai te, nō te tāpura ʻohipa nō te niraraʻa ʻahu, mea au roa. Haʻapiʻi maitaʻi nei rātou, ʻia ʻite maitaʻi nei, nehenehe ʻoe e tomo atu i roto i te faʻanahoraʻa parau nō te artisanat. Nehenehe paʻi e tomo i roto, ʻua ʻite ʻoe i te nira. Te tahi mau manaʻo hopeʻa tāvana? ʻAita, teie haʻamāuruuru, haʻamāuruuru pāʻatoʻa i te mau feiā i noho mai i roto i te tāpura ʻohipa, e te mau feiā i ʻāfaʻi mai i te tauturu paʻi au nei nō te moni, nō te faʻanahoraʻa, nō te ruperupe roa rā te ʻohipa, e roa mai te ʻohipa mā te hau. E poroʻi hopeʻa, te tāpura ʻohipa, ʻia arataʻi noa hia ʻōna. E, ʻia ʻūʻana atu, nei ʻūʻana ʻōna, terā e nā tō paʻi tō tātou reo i poroʻihia, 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 ʻia faʻaroʻo te taʻata, ʻia ʻite te parau māmā, parau pāpā nō tō tātou ʻoire Punaʻauia. E, ʻia hora, ʻia haere mai rātou. ʻAita e tāmoni ra. Terā. Māuruuru.